Khairpur Lohia Logistic Park Amchaio kwbangma rang morokni escop sirap mankha Budjungnagar thanani police logio romjakha khoroknai escop sirap jotoi 1435 bottle mankha aboni hati rangmari 4 lakh rang romjaknai rokno tubi phaijakha Budjungnagar thanabo Budjungnagar thanani second officer Parikshit Deborma shakha delivery boy ni khoktoi huijakok tamamani abian khlai Bholagiri Amchaio romjakha khorokni teborni thanino kwbangma rangmorokni kop sirap manilaikha romjaknai khorokni mongoi NDPS kerongni bisingti mamla yachakai nahaka Budjungnagar thanani police ni saikhna rakha Budjungnagar thanani second officer Parikshit Deborma romjaknai rokno sangrongsulo dorbanogo tisajaknai hinai sakabo 24/6/2026 ইংরেজি রাত্রির দিকে আমরা একটা খবর পাই ডেলিভারি প্রাইভেট লিমিটেড থেকে তারা তাদের মেশিনে চেক করে কিছু সাসপেক্টেড জিনিস দেখতে পায় তারপর আমাদের জিনিসটা দেখার জন্য বলে তারপর আমি এবং খয়পুর থানার খয়পুর আউটপোস্টের ওসি সহকারে আমরা একটা টিম গঠন করে ওই জিনিসটা আমরা ভেরিফাই করতে যাই এবং সঙ্গে আমরা এই সাসপেক্টেড জিনিসটি দেখার জন্য ডিসিএম জিরানিয়াকেও আমরা জানানোর পরে সার সহকারে আমরা এখানে যে সাসপেক্টেড যে 5টা আসলো 5টা প্লাস্টিকের প্যাকেট আসলো এই প্যাকেটে আমরা দেখতাম যাই যাওয়ার পরে সেখানে আমরা ডিসিএম সাহেবের উপস্থিতিতে তাদের এই ডেলিভারি হাবের স্টাফ সহকারে আমরা জিনিসটা খোলার পরে এখানে কাপ শেপ পাওয়া যায় টোটাল 5টা প্যাকেটের মধ্যে 1435 বোতল তারপর আমরা তাদের মাধ্যমে বিভিন্ন লিঙ্কে খুঁজ করে জানতে পারি যে অ্যাকচুয়াল যে মালটা রিসিভার আমরা হের পিছনে ডিটেন করার জন্য আমরা সিভিল ড্রেসে আমরা মানে পেতে বসি আর কি তাদেরকে ডিটেন করার জন্য যারা ইনভলভ ছিল তো আমরা সেই মোতাবেক আমরা একটা টিম গঠন করে আগরতলার দিকে কি জায়গাটা এটা ভোলাগিরি কুঞ্জবন এইদিকে আমরা ডেলিভারির যে বয়টা সহকারে আমরা যাইয়া যে ইনভলভ যে রিসিভার আর কি ওই মালের যে রিসিভারকে আমরা অ্যারেস্ট করতে পারছি 2 জন তারা আমাদের বুজুংনগর পিএসের কাছ থেকে আসে তাদেরকে আজকে কোথায় পাঠানো হ্যাঁ তাদের এগেন্সে অলরেডি এনডিপিএসের একটা স্পেসিফিক কেস রেজিস্টার করা হয়েছে যার মামলা নাম্বার 29/2026 এবং আজকের মধ্যে আমরা এনডিপিএস কোর্টে আগরতলাতে আমরা প্রেরণের আমরা প্রসেস চালিয়ে যাচ্ছি আর কি রিকভারি করা হয়েছে আমি প্রথম বলছি যে ডেলিভারি হার্ট খয়েরপুর থেকে তাদের এর ভিতরে হাফের ভিতরে ডেলিভারি কোম্পানি কুরিয়ার সার্ভিসের মতো নাম জানা গেছে কার মালগুলি মানে না এটা তদন্তের স্বার্থে এটা আমরা এটা বলতে পারবো না আর কি কেউ আছে আমরা এটার সাথেও আরও অনেকে ইনভলভ থাকতে পারে যে তদন্ত চলছে এটা আমরা কিছু সিক্রেট করা মানে রাখা হয়েছে আনুমানিক বাজার মূল্য কত হবে বাজার মূল্য 3.5 থেকে 4 লাখ করে ওই ফেন্সি দিলের এসকাপ ফেন্সি দিলের মূল্যটা Class 10, 12 pioneer ni ba oe kya kotma kaham. China Group of Institute Bangalore ye to free admission. 3 eligible students ni ba oe government scholarship puri anai. Roni courses available to GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni ba oe hinke na wana ni nai ek mani ke government scholarship bai na pore mai nai. Hostel fee moha 4500 monthly mari nai. Seats soha limited and ba oe Dai free na umbo number of contact khedi tre admission la rodi. Tabok Agortala wono national level ni rengmari nadi India ni top edtech platform physics wala Katajra ni educational center tabok phakya Agortala wono tabok nopula Tripura ni rengsungnai rok JEE te NEET amjongni bagai fatar hasewo thangya karai Tripura hasewo national level ni batalai manchinai physics wala Agortala BTech do Australian doctor engineer engna musongma imang nuk thaniwo rengkreng phungnai rok bai chubamo lam phunukjak mung kok biti te joto sumung rok ni phiyongmung
manai physics wala agotala bidepi bahai kubnislai juda orotongo strong institutional experience gana expert teacher tongo shalo damsar special doubt resolution rejago jesa jarawo phano revision ni bagai record video lecture na shep tongo katal jorani technology gana educational infrastructure te smart classroom regular testing result analysis te competitive environment national level exam ni jugali mungo well organized krungshauno joto institutional tongkhor mano physics wala agotala bidepi by krungdi tirupani ustrondo national level ni coaching center by baksha kaham srungmung te batalemung jugali manai admission chengi rajaka class dakti no chengnai baksa base pungsi pakha hage krungdi physics wala agotala bidepi by nikuma physics wala agotala bidepi nagarjala bus stand bordwali agotala tripura pin code 799003 contact number 9311023818